Это и есть некий такой вот пока еще неполный, скажем, аналитический подход, показывающий, что вот этапы вот развития, и вот, которые доказывают, что есть татарское искусство. Очень интересные работы представлены в, в этом альбоме. Когда и сам альбом создан очень хорошо на профессиональном уровне. Bu biz içün bir böyle bir şaraitte kene de özümizniñ dünyadaki yerimizniñ, özümizniñ qıymetimizniñ, özümizniñ sanat, edebiyat ve felsefemizniñ, keçmişimizniñ bir yerge toplap, onı kene de bir ğurur maqsadı etmek ve kelecekke ümütnen baqmaq. Keçmeyip toqtalğanın isterdim kene. Все средства от которого будут направлены на лечение детей, которые требуются, либо на развитие талантов нашей молодежи.